Jadi lagi dahulu tuh banyak ya lah amas nih, sampai berapa dapat seharinya? Nah, kalau bahari itu artinya amun sagaram itu nyaman. Intan kata deh. Ya, intan. Ada jua ada. Ada jua. Oh, pernah dapat jua. Pernah lah dapat. Alhamdulillah, badapat pulang kita. Nah, kali ini kita mudahan pinandu aja lawan beliau nih nah. Iya. Karena kita beberapa saat yang lalu kita pernah jua badapat beliau, kita batakon nang kaya apa kisah Gunung Pamaton. Iya. Nah, hari ini kita lain pulang. Kita handak tahu nang kaya apa nang ujar urang sungai kehidupan, yaitu Sungai Air Nawai. Nggih, nggih, nggih. Nah, di situ ada sungainya, Nggih. nang ngaran Sungai Air Nawai. Sungai Air Nawai ini banyak masyarakat di sini nang sugih Nggih, nggih. karena sungai itu. Nggih. Nah, kita handak batakon. Nah, sebelumnya pian menjawab, kalau pian kada ingat, kenalakan dulu pulang. Oh. Samalam sudah dipadahkan, cuma kalau kada ingat lah, ini Iya. Abang Kodir. Nah, Bang Kodir. Nah, Bang Kodir. Asli urang Kiram, RT 3. Jadi nang kaya apa nih, nang Sungai Air Nawai ini tadi jadi sampai nang Nah. sungai kehidupan tuh? Kalau Sungai Air Nawai ini lah, itu kan banyak apa, hamparan batunya. Nah, jadi artinya mulai bahari sampai wahini urang nyaman di situ mandi-mandi. Oh. Ya, nah, batunya tuh timbulan lah. Nah, jadi taluk itu di hulu di hilir, di hilir itu ada namanya Taluk Air Nawai. Taluk anu apa itu, Luk Layung. Ini nang Luk Layung. Luk Layung nang di hilir ini. Nah, kalau nang di hulu ini ya Air Nawai. Nah, jadi Air Nawai ini memang kandungannya lah dari iwaknya dahulu tuh banyak. Nah, toman, hadungan, lengkap lah iwaknya. Mangkih urang di sini kan. Undang, Bang. Banyak jua. Ada jua undangnya lah. Banyak jua. Jadi pulang amasnya jua. Nah, amasnya, intannya ada jua. Oh, jadi itu nang jadi kehidupan nih lah. Nggih. Oh, nang menyugihakan lawan masyarakat Nggih, di sini. Nggih, nggih. Oh. Nah, itu pemirsa, ternyata Sungai Air Nawai ini banyak potensinya Nggih. nang bisa digali mungkin ya kalau lawan, tapi ini apa ngarannya, manu mendulangnya tuh lawan alat tradisi aja lah. Ah, nggih. Dulu itu kan manual aja, Manual pakai aja lah. Pakai apa jar urang, dulangan, linggangan bahasa Oh, Banjar. Linggangan lah. Linggangan, nggih. Oh. Nah, itu aja. Pakai linggangan. Jadi lagi dahulu tuh banyak ya lah amas nih, sampai berapa dapat seharinya? Nah, kalau bahari itu artinya amun sagaram itu nyaman. Nah, Seharinya nih. Sehari. Jadi Itu saikung urang lah. Saikung urang. Bayangkan pemirsa, Nggih. nang kaya apa kada basugihan. Nggih. Bahari itu saikung urang segram itu sudah hampir dipastikan dapat Nggih, tuh lah. Pasti. Itu di sungainya aja maambil. Nggih, di sungainya aja. Itu masih kan pakai alat biasa aja. Nggih, pakai apa jar urang, linggis atau tirak itu bahasa anunya, Banjarnya. Nah. Jadi siapa nang kada tahu, sidin aja sudah haji jua. Nah, mudah-mudahan ini apa ngarannya nang ada ini bisa dimanfaatkan lagi oleh masyarakat. Nggih, nggih. Artinya kada hanya emas, Nggih. intan kata deh. Ya, intan. Ada jua ada. Ada jua. Oh, pernah dapat jua Pernah lah. dapat. Pernah dapat. Cuman intan ini kan jadi jarang dapat di sini, dulangannya lain kada daerah luar, misalnya Cempaka itu kan dalam anunya, kolong kah bahasanya. Oh. Kalau di sini akhirnya leper, bahasa Banjarnya itu leper. Di atas-atas aja Di atas aja dulangannya tuh lalu Di permukaan sungai aja nih. Jadi ngalih mendapati intan tuh kan licin intan itu. Nah, nya lain kada amas. Galuh licin lah. Galuh licin. Galuh licin. Nah. Wah, tapi luar biasa jua sampai nang Nggih. Artinya minimal segram dapatnya tuh. Kalau segram tuh dahulu tuh kada ngalih mencari. Kalau menurut cerita itu 5 gram, 10 gram sehari itu. Dapat. Pedatuan kita bekisah. Nah, kehidupan di sini pang bahari kaya apa? Nah, kalau kehidupan bahari itu cuman sapi hadangan. Nah, itu bakabun, batanam durian. Ya, ya bahuma jua. Selingan mendulang tadi lah. Nggih. Oh, jadi utamanya tuh bahuma kah? Nggih, bahuma. Baingun-ingun, bakakabunan lah. Nah, jadi yang selanjutkan ibaratnya bahari itu kan bahan makan kita kan sakit. Jadi dahulu itu kan ka Cumpaka membawa apa jua nang rotan, nang bahasa di sini tuh alatung. Nah, itu usaha. Oh, oh. Jadi di sambatan alatung tuh ada kawannya tuhu, meminung. Nah, itu. Jadi belarut lah membawanya di sungai nih. Anu, pakai hadangan ke Cumpaka. Oh, jadi kada dilarutakan di sungai kada? Kadada. Jauh, malah jauh tambah lawas waktunya. Berputar-putar lah kalau sungai ini lah. Jadi maka jalanan kadada lah waktu itu. Kadada mun jalanan ini belum ada, cuman jalan setapak aja. Jadi ya nang ujar orang kampung idangan tadi lah nang membawa. Iya, nggih. Oh, oh. Oh, jadi kada kawa lah lawan lewat sungai lah. Ya, kada kawa. Anu, kejauhan, sambus tambus. Cuman jauh waktu lambat. Tapi kalau sampai hujan, musim hujan tuh pang sungai kayak apa? Aman aja lah. Nah, kalau musim hujan tuh masyarakat sini ya berhati-hati jua pang. Terkadang kan artinya masalah banjir nih, ya merata aja kalau kalaunya artinya sungai itu kadang tetabat bisa naik. Nah, itu makanya dahulu tuh tahun 97 tuh pernah rumah jua larut. Rumah sampai larut? Larut berapa buah itu. Nah, jadi dulu tuh ada jua dapat bantuan gitu nah. Itu sampai larut itu sungainya memang hujannya kah kayak apa? Itu hujannya terlalu daras lawan lawas waktunya hujannya. Nah, lalu banyu banyak keluarnya itu. Padahal arusnya normal aja lah di sini lah, sungai lah. Nggih. Tapi di sungai ini ada buayanya lah. Kalau buaya, amun menurut cerita mulai dahulu tuh sampai wahini masih ada. Oh, oh. Cuman alhamdulillah di sini kan ceritanya itu nang di itu di pintu masuk Pasanggrahan tuh ujar cerita tuh ada buaya kuning. Oh, nang penjaganya nih lah. Nah, penjaganya. Makanya kadang-kadang orang itu garing kelapak-kelapak itu kan bisa kasurupan itu kan artinya buaya kuning nang merasuki. Jadi buaya kuning inilah nang menahan buaya-buaya liar ini nang jangan lah ibaratnya anak cucu sini ganggu. Jangan diganggu. Nah, itu. Jadi sampai hari ini pemirsa, di Sungai Arinawai ini bujur ada buaya tapi kada pernah orang disambar buaya. Kada pernah. Nah, itu hebatnya. Nggih. Artinya ada nang maawasi lah. Nggih, nggih, nggih. Ada nang menjaga nih. Nggih. Oh, oh. Luar biasa. Apa ngarannya nang kayu ganal-ganal larut itu bakas urang menebang kah, Pak? Itu amun nang larut itu kan memang sudah ketuhaan kayunya, artinya ibaratnya usianya juga sudah tuha itu. Nah, jadi itu nang rumbih lah, rupanya nang di pinggir sungai itu lah. Nggih. Ah, ini luar biasa pemirsa. Ternyata Sungai Arinawai ini bujur-bujur sungai nang luar biasa karena ada emas, ada intan. Nah, intan digosok jadi berlian ya, Nggih, nggih. Ada intan berlian jurang di sini. Nah, intan itu seberapa ganal biasa pernah dapat di sungai nih? Kalau di sini paling dapat itu inya kalau intan ini lah inya per piat pang, anu apa? Oh, ada ukuran-ukurannya lah. Ada ukuran, ada sampai 2 karat, sakarat, 2 piat. Nah, itu kayak apa tuh menghitungnya sepiat itu? Oh, inya ada anunya itu, ada ukurannya, timbangannya itu, nggih. Oh, nah ini pemirsa bajanggut sudah seorang nah, hanyar aja tahu sepiat dua piat dia. Nggih. Tahu aja pang sambatannya sepiat dua piat. Sekalinya itu ukuran intan. Nggih, ternyata. Beratnya, beratnya. Beratnya lah. Nggih. Oh, hanyar kerat naik. Nggih. Oh, oh. Nah, itu pemirsa. Jadi intan tadi lah. Nah, lawan pulang adalah tuh kisah nang ujar urang bahari tuh urang bejalan. Artinya masyarakat di sini ketika meninggal diangkat menyeberang sungai. Nggih. Itu apa jar bahari tuh ditandu. Oh, iya, betanduan. Jadi pakai paring. Karena di jembatannya bahari. Oh, kadada. Oh, oh. Lawan urang bahari itu kan artinya nang ngaran sejaman Belanda itu kan mungkin masyarakatnya kada banyak. Kadang-kadang apa mencari pemandian malam tuh sorongan pakai obor colok tuh nah. Ke Cempaka sana? Mencari kawan. Oh. Nah, ini terpisah-pisah kada bakurubut cara wahini tuh. Di gunung sebelah ada dua tiga keluarga lah. Nggih. Oh. Nah, itu pemirsa Sungai Arinawai. Nah, ini kita sampai di sini dulu. Nggih. Ada bagian-bagian yang menegangkan kena. Itu kena kita sambung. Ada nang disambar buaya. Soalnya banyak penyambaran jua buayanya di sini. Aja sampai di sini dulu. Kena kita sambung.